Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Honorable Malawi onse, konse kumene muli, kuno tili kuno ndi ku Kanengo, ku Kanengo ku warehouse ya NFRA. Kumene kuno anthu akufuna kwabwino anatifotokozera kunena kuti a NRB atsegula kampu yawo kunoko imene akugwiragwira zipangizo zovotera, makamaka ma ID. Ndiye tafika kuno, tapezadi ma gadget awo a NRB wo ndi amenewa amene mukuwaonawa. Amenewa ndi ma gadget a NRB amene akugwiritsa ntchito kunoko ku warehouse ya ku Kanengo ku NFRA. Mukaona muli ma computers, magulu ochulukirapo ndithu. Komanso tapeza kuti kunoko ma ID amene akugwira nawo ntchito, I mean, ma ID amene ali kuno konse kuno, warehouse yonse imene mukuioneramo, mukayang'ana pansipo pali ma ID okhaokha. Ma ID onse amene ali pansipa ndi a boma la Lilongwe. Ndiye makatoni ena ndi awa amene ndi a boma la Lilongwe, makatoni ena ndi awa a boma la Lilongwe. Makatoni alipo ndithu osiyanasiyana, majumbo ena ndi amenewa, ma ID amenewa, makatoni onsewa. Zonse zimene zili apapa, zimene mukuzionazi, zonse zimene mukuzionazi ndi ma ID amene Amalawi agwiritse ntchito kufuna kuti akavote, ndipo ndi alilongwe okha amene ali kunoko. Holo yonseyi mwayikidwa ma ID alilongwe. Sitiziwa kuti zifukwa zake ndi chani kuti abwere ku NFRA. Ndiye tiona kuti zitha motani, koma umumu ndi mu warehouse ndithu ya NFRA, kumene ya NFRA kumene amasungirako katundu. Apakirapakira bwinobwino zinthu zawo, ma tray awo, ndikupereka mpata ndikubisala. Inuyo kukanengo mukukudziwa kumene kuli NFRA, ndi mkatikati mwenimweni mwa Kanengo ndi kumene kukuchitikira izi. Ndiye ifeyo ngati aphungu anu tinaona kuti ndi bwino tifike malo ano, tizazionere tokha. Tikadzionera tokha kuti tikhale ndi information yogwirika. Ndiye pakadali pano tili ndithu mkatikati mwa warehouse ya NFRA, NFRA kunoko kuli Longwe. Mmenemo ndi mmene zikuchitikira. Tili limodzi ndi a leader of opposition komanso ma members of parliament aku opposition. Timangofuna tigawane nanu zimene zikuchitika kunoko ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Chimfwirimbwiti chili kuno ku Lilongwe, chimfwirimbwiti cha mavoti, chimfwirimbwiti chili kuno, chimfwirimbwiti cha mavoti, chimfwirimbwiti cha Lilongwe, chimfwirimbwiti chobera mavoti, chimfwirimbwiti, chimfwirimbwiti cha mavoti. Chimfwirimbwiti chili kuno, chimfwirimbwiti. Get as much information. Kuna kuti akusakite tikamafunsa mafunso azitiyankha, tisitenge information imeneyi, koma tikaonesa kuti tabwera kuopseza basa, yamba kumachita mantha, ndiye sakhalanso friendly. Mina kuchitira kuti mazoti, yeah, tiyende, we can take pictures, koma let's be calm, tipeze information yokwana. Koma malipota zatibwera. Izozona zamachita soja. Suleiman. Akulira kubwera. Kodi sono Suleiman. Uyali apo. Kuzababa akupanga Lilongwe amagawanye cover dziko lonse, the district, one district. I don't know. Zovuta kwambiri, ndizovuta kwambiri, zovuta kuti timvetse kuti kodi nkhani ya zisankho ikulongosoledwa motani mmenemo. Ndi mmene zinthu zikukhalira. Ndi Lilongwe yokhayokha mukaona, Lilongwe ndithu yokhayokha, ndi Lilongwe ndithu yokhayokha. Honorable Malawi wonse, konse kumene muli, kuno tili kuno ndi kuKanengo, kuKanengo ku warehouse ya NFRA kumene kuno anthu akufuna kwabwino anatifotokozera kunena kuti a NRB atsegula kampu yawo kunoko imene akugwiragwira zipangizo zovotera, makamaka ma ID. Ndiye tafika kuno, tapezadi ma gadget awo a NRB wo ndi amenewa amene mukuwaonawa. Amenewa ndi ma gadget a NRB amene akugwiritsa ntchito kunoko ku warehouse ya kuKanengo ku NFRA. Mukaona muli ma computers, magulu ochulukirapo ndithu. Komanso tapeza kuti kunoko ma ID amene akugwira nawo ntchito, I mean, ma ID amene aku ali kuno konse kuno, warehouse yonse imene mukuioneramo, mukayang'ana pansipo pali ma ID okhaokha. Ma ID onse amene ali pansipa ndi a boma la Lilongwe. Ndiye makatoni ena ndi awa amene ndi a boma la Lilongwe, makatoni ena ndi awa a boma la Lilongwe. Makatoni alipo ndithu osiyanasiyana, majumbo ena ndi amenewa, ma ID amenewa, makatoni onsewa. Zonse zimene zili apapa, zimene mukuzionazi, zonse zimene mukuzionazi ndi ma ID amene Amalawi agwiritse ntchito kufuna kuti akavote, ndipo ndi aLilongwe okha amene ali kunoko. Holo yonseyi mwayikidwa ma ID aLilongwe. Sitiziwa kuti zifukwa zake ndi chani kuti abwere ku NFRA. Ndiye tiona kuti Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.